Bismillâi-Rahmani-Rahim, Elhamdülillâhi Rabbil âlemin. Biz baladan berli, mına balalıqtan berli, mayıs ayından başlap, mına bu neme, Kaça özeni, mına bu Qara deñiz yalısına bütün vaqıt mına yaz balalar mına mında keçire edik vaqtımıznı. Mayısnıñ başında uje deñizniñ suvu, baq nedayın suvu dep, onı deñizge tüşe edik. Maydan iyünniñ beşinecek işte yolda edik biz. Ebet, o yolda bek adamlar qıynaldı. Çoq hastalıqlar, nemeler, ebet, o bek qıynalğan zor yıllar edi. Ebet, o, biz anda birinci yılı, şu 44-nci sene, bek çoq halq keçindi. Çünki bir taraftan açlıq, ekinci bir taraftan suv yoq edi, yahşı suv, soñ hastalıqlar, malâriya, başqa. Ebet, ana o eki yıl içinde bizim halq çoq zayıf oldı anda. Meni babam aytqan edi, meni yapqan, bu Mamaşayda yapqan evimi raskulaçit etip, meni mından sürgen ediler, dedi. Eger Qaytıp, Vatanıñızğa qaytsañız, mıtlaqa Vatanıñızda bir ev yapıñız, quruñız. Ana, men o babam aytqanını aqılımda tura edi er vaqıt. Ana, soñ mına 93-nci senesi kelip mından uçastka alıp, ana mında ev qurdım.